Hoi anō rā e te iwi, nau mai hoki mai ki te karere i tēnei rā e whakapāho mataora atu nei ki a koutou i te whakataetae Polyfest 2026 otirā kei runga i Tatamira i tēnei wā nei tētahi o ngā kapa tino toki o roto i ngā tau ko te kapa o te kura o Hoani Waititi. Kia ahatia, he manuhiri rangatira tā tātou i tēnei wā nei koia hā Ko tētahi o ngā tautōhito o te rōpū tōrangapū o Reipa, Willie Jackson tāku e korero nei. Willie, taku rangatira, tēnā koe. Kia ora Scotty, kia ora. Hoi nō rā, kua tae mai koe, kua tae mai koutou o Reipa ki konei ki te mātakitaki i ngā mahi i roto i te Polyfest. Pēhea ō koutou whakaaro, pēhea ō whakaaro? Well, rawe, tae mai au tino moata i tēnei ata ki te tautoko taku moka, mokopuna Scotty. Oho, rawe, āhua Āhua hōhā nā te mea kai roto ia i te rārangi tuarua. Engari. O tēhea kapa? Maungārongo. Maungārongo. Engari, rawe tonu, rawe tā rātou mahi, rawe ki te mātakitaki taku mokopuna. So, mihi ana, mihi ana ki a rātou. Tika me mihi ki ngā kaiwhakahaere o tēnei kaupapa. Rawe te, tā rātou mahi. Ahakoa iti te pūtea i tēnei wā, ahakoa kāre mōhio rātou te rautaki o tēnei kāwanatanga, ō kei te haere tonu. Tino pakari rātou me tā rātou mahi. Engari e mihi ana ki a rātou, ngā kaiwhakahaere, tino uaua ki te whakahaere tēnei kaupapa. Nākene pea ka kāwanatanga anō koutou, ka whakarite pūtea tāpiri hei tautoko ake i tēnei o ngā kaupapa kia hāneanea ai ngā whakaaro me ngā ngākau o ngā kaiwhakahaere, Willie? Koirā te tino tūmanako o ngā, ngā kaiwhakahaere i konei. Mihi ana ki a rātou, engari kai te mōhio rātou kai te tino tautoko tā mātou rōpū Reipa tēnei kaupapa i te mea haramai tā mātou rangatira i tēnei ata, Chris Hipkins, me ngā, me ngā mema i roto i te rōpū Reipa ki te tautoko he kaupapa tino ātaahua, tino whakahirahira mō tēnei hāpori, mō tēnei hāpori. Engari tēnei wā e tika ana ki te whakahē, ki te whakaparehako tēnei kāwanatanga, i te mea wareware rātou te kaupapa i konei. Kei hē te minita, Tama Pōtaka? Kei hē ngā minita? Kāre mōhio mātou i tēnei wā, kua ngaro, well, Kua, kei te, kei te ngaro te pūtea, he maha ngā pātai e pā ana ki tēnei kaupapa i tēnei wā, Scotty. Tika mārika tēnā kōrero Willie, ka mutu, he mōhio, mōhio ana tāua, he mea nui te kanohi kitea, ana, i tae mai koutou o Reipa i tēnei rā, kia kitea ō koutou kanohi i roto i tēnei kaupapa o te Polyfest. I kōrero koe mō te kāwanatanga, me te mōhio iho kātahi anō a Christopher Luxon ka whakahou ake I tana rūnanga minita. Pēhea o whakaaro ki ngā whakahoutanga ki te rūnanga minita o te kāwanatanga? Well, maumau taima tērā hoki, Scotty, maumau taima tērā, āe. I te mea, ko te pātai nunui, kai hea tātou te iwi Māori? E hia ngā minita, mōhio koe, kai e hia ngā minita i roto i tērā rōpū matua, cabinet? I taku mōhio, Karekau, engari he minita Māori rānei kei roto i te Rūnanga Minita o te Kāwanatanga, māu e kī mai? Āe, kotahi, kotahi tangata. Ko wai, ko wai? Ko tō tino whanaunga, Tama Pōtaka. Tama Pōtaka, oh, mā te aha i tēnā. E mihi ana ki taku hoa Tama, engari ko ia anake, ko ia anake. Ko te, kāre pai tēnā, kāre pai tēnā. E tika ki te whakahē tēnei Premier, i te mea kāre ia i tautoko ngā mema Māori, kei hea, kei hea a Dan Bidois, kei hea a David McLeod, kei hea a Shane, Shane Reti, kua ngaro rātou. Ko Tama anake i roto i tērā um, rōpū matua, nē, te, te cabinet. E mau mai taima tēnei ka, kāwanatanga. I te mea, Mōhio mātou he tino takahi rātou i runga i ngā kaupapa pērā, te kaupapa te reo Māori, te kaupapa e pā ana ki te Tiriti, te kaupapa e pā ana ki ngā kaupapa Māori. Nāianei, kāre mōhio kei hea ngā mema i roto i te, i te rōpū cabinet i tēnei wā. Mau mai taima. Me te māharahara ia i te mea kāre te kanorautanga i reira, ka pātai i te marea kei hea te kanorautanga, te diversity i roto i tērā rūnanga minita, ka mutu kei hea te Tiriti o Waitangitanga i roto i tērā rūnanga minita, kāre hoki he Māori atu i a Tama Pōtaka i tērā rūnanga minita. E kōrero ana koe kāore tēnei kāwanatanga i te tiaki i te reo, kāre i te tiaki i te Māori, kāre i te tiaki i te ahurea Māori, te Tiriti o Waitangi. Ko tētahi tauira pea o tērā, Ko tā rātou poroporo haere i te pūtea ki ngā reo irirangi Māori o te motu, me te aha kua rā ake te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori ki te wero i te kāwanatanga, ū, ka haere ki te kōti, ū, ka haere ki te Taraipiunara o Waitangi. Pēhea ō whakaaro, Willie, pēhea ō whakaaro ki ngā. pēhitanga a tēnei kāwanatanga ki runga i ngā reo irirangi Māori. Āe, he nui te pēhitanga i tēnei wā i runga i tēnei kāwanatanga. Engari, tika me mihi ki a koe e hoa, ka aroha i kite au i tō kōrero i runga i te pouaka whakaata i te wiki kua pahure. Rawe tō rawa! Kua kore mahi ahau! He rerekē, i te mea i kōrero koe i roto i te reo Pākehā. Engari, mihi ana ki a koe mō tō kōrero, ā, whakahē pea i tēnei wā. He maha ngā wangawanga mō ngā reo irirangi i tēnei wā. I te mea, ā, kāre mōhio rātou te rautaki o tēnei kāwana, well, e mōhio rātou, engari, ā, e mōhio rātou te, te, te tikanga o te kāwanatanga, engari kāre tino mōhio rātou te tikanga, te rautaki o Te Māngai Pāho i tēnei wā. Ki ahau, kāre au e whakaae me te kōrero whakaaro a Larry Parr i tēnei wā. Ahakoa pai a Larry, kāre pirangi ki te whakahē te tangata, engari kāre au i whakaae me, me ōna whakaaro e pā ana ki, e pā ana ki te, ngā pūrongo, ngā karere, nē? Ki ahau e tika ana mō mātou ki te puta ngā kōrero e pā ana ki te reo ia hāora, ia hāora. Rite ngā pā, ngā, ngā Pākehā news, nē? I runga 1ZB, National Radio, TVNZ. Engari, ki ahau e rerekē te tikanga mō, mō, mō Ngāi Māori, nē? Koinā te whakaaro o tēnei kāwanatanga i tēnei wā. So, kāre au e whakaae me tō kōrero whakaaro Larry Parr, ahakoa pai, pai te tangata, Larry, hey, mōhio tāua, hey, pai, pai te tangata. Werohia te kaupapa, kaua ko te tangata. Āe, koinā, koinā. Engari, kāre au e whakaae me tana kōrero, whakaaro, e tika mō tātou te iwi Māori ki te puta ngā kōrero ia rā, ia rā i roto i te reo Māori. Ka pai, e mihi ana ki a koe Willie, he mea nui, he mea nui ki a mātou o Te Karere kia tae mai koe ki te kōrero ki a mātou ia te wiki, ia te wiki, ka mihi nui ki a koe taku rangatira Willie, tēnā koe, mihi nui ana ki a koe, kia ora rā. Hoi nō reira te iwi, ko Willie Jackson tērā tautuhito o te Rōpū Reipa.